rwang'i rwa ukaria nteere cia Igembe North, rutongeretwe ni DCC Charles Wambugu, ni rwitithitie na mbere musako jumukatha jwa kugwata na kwinyangia nchobi ndege ni watho, amwe na nyomba cia kwenderia nchobi iria iti na baruga cia ngugi iji. Kumana na musako juju, nyomba ijiri cia wendia bwa nchobi ni ciingi kuumania na kwaga kiria kionthe gikwendekana kiwatho, na kinya nyomba ijiri cia kwendua bwa ndawa cia antu a nyomoo ni ciingi. Buu bwijite undi thirikari irutaniritie kurwa na nchobi cia ibango nthigurune yonthe. Nicholas Chabari na gutariria nkuruki. Ndwaa ya nchobi ndege igwatho, wamwe na utigira nabo baa baina rutha rwa kwendia nchobi iria igwitigirika ibakwendia na njira iria yagirite na kuthingatira gwatho, ni itumite atongeria a baukaria nteere ino cia Igembe North batongoretwe ni DCC wa Lare Etoe Charles Wambugu barutha musako tauni ya Lare, na gutigira barikiritie kwona kuri na mbaa imwe itakuthingatira gwatho, na iria itakuthingatira gwatho kana ciithirwa ciina into bia bikwendekana ciarikia na kwingwa. Tumetembea town yote na leo tumeweza kufunga vilabu mbili, two bars. Kwa lugha ya Kimombo, two bars, iko Mwendantu Club na Dimples Club. Mwendantu Club tumethibitisha kwamba wako na license, lakini hawana facilities ama vifaa ama conditions zake hazifai hata kupewa awe amepewa hiyo license. Hakuna toilets ama choo, na pia hatimizi masharti ambayo imewekwa na leseni, ile leseni amepewa, hafuati sheria ambayo inatambulika na license yake. Dimples pia tumekuja kugundua pia hana license na hana toilets ama choo. Na pia tuko na intelligence ya kwamba hizi bar zinaweka criminals ama wakora. Kwa hivyo ndio tunaita criminal dens. Kwa hivyo hizo bars zimefungwa, tuta enforce. Wakitaka kwenda kotini, wako na haki ya kwenda kotini, lakini sisi tumefunga kwa sababu ya public utility. Kiri musako uyu. Pia tumeweza kufunga dawa za kuuza, maduka ya kuuza dawa, two chemists na agrovet mbili. So chemist ile inauza madawa ya binadamu na agrovet ile inauza ama inafanya biashara ya kuuza madawa ya mifugo. Kwa hizo, hizo zote mbili zimefungwa kwa sababu hawana mabarua, hawana leseni na zingine zime expire. Ugu indi Wambugu akiuga no bakathi na mbere na kwendereithia musako uju. Msako itaendelea, tutaendelea, tutaendelea na tumehimiza na tumedirect chiefs and assistant chiefs. Zile biashara ambazo zimefungwa, hakuna kufungulia, hakuna kufunguliwa, na itakuwa namna hiyo. Na ukifungua, sasa tutapambana na wewe kwa kisheria, kwa njia ya kisheria. Weru Weekend kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari.